Фермер шкулӗ Раҫҫей шайӗнче пурнӑҫланакан проект. Ӑна ял хуҫалӑхне вӑйлӑрах аталантарма, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума йӗркеленӗ. Ку проектпа тимлекен 15 регион йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Фермер шкулӗн пирвайхи вӗренекенӗсем эрнекун дипломлӑ пулчӗҫ. Хальлӗхе 27 ҫын. Лекци итленӗ, практика тухнӑ. Республикӑри 27 фермер 2 уйӑха парта хушшине ларнӑ. Теплицӑри пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, сыр пӗҫермелли хальхи технологисем. Чӑваш Енре фермер шкулӗ проектӑн шӑпах ҫак юхӑмӗсем пурнӑҫланнӑ. Нумай ҫул пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен Василий Семенов фермер та ыттисемпе тан вӗрентӗве хутшӑннӑ. Мускав, Иваново облаҫӗсенчи тата Тутарстанри лайӑх ӗҫлекен ял хуҫалӑх предприятийӗсенче фермерсем патӗнче практикӑра пулса курнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн шухӑшне улӑштарать. Ҫак шкулта вӗреннӗ чухне эпӗ Олег Сирета патне экскурсие кайса килтӗм. Истри районне, Мускав облаҫӗнчен те. Унтан кучченеҫсем илсе килтӗм, сырсем. Тӑвансене килӗшрӗҫ. Тӑвансем ҫитернӗ вӑхӑтра хам мӑнука пӑхрӑм та, ман ҫав мӑнука питӗ хамӑрӑн таса, тутлӑ сыра ҫитерсе ӳстерес килчӗ. Фермер кунта вӗреннине ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртесшӗн. Халӗ сырпа ӗҫлемелли цех ҫӗклет. Пире аван сӗт килнине пула эпир илетпӗр халӑхран сӗтне. Илетпӗр хаклӑ хакпа. Ҫавӑнпа та ялти ҫынсемшӗн вӑл питӗ аван пулать. Хӑйсен ытларах ӗне тытма пултараҫҫӗ, аванрах хакпа сутма пултараҫҫӗ. 2 уйӑхлӑха парта хушшине ларнисен йышӗнче нумай ҫул фермер лавне туртакансемпе танах тин ҫеҫ ҫак ҫулпа утма тытӑнакансем те пур. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи 24 ҫулти Светлана Михопарова хӑйӗн тӑрӑхӗнче ӗҫ пуҫарса ярса унта ҫамрӑксене явӑҫтарас ӗмӗтлӗ. Ҫак 2 уйӑх хушшинче нумай опыт эпир илнӗ, ҫӗнӗ предпринимательсемпе тӗл пулса паллашса пӗрле ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Кунта ҫамрӑк предпринимательсем кӑна мар, кунта аслӑраххисем пур. Хамӑн района, хамӑн яла аталантарса, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса ҫамрӑксене хуларан яла стимулировать тӑвас килет куҫса килме. Маншӑн вӑл ҫав питӗ кӑсӑклӑ япала, хамӑн яла аталантарасси. Пирӗн Чӑваш Республикинчи фермерсен шкулӗ ытти регионсемпе танлаштарсан чи ӑнӑҫлисенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелесе пырсассӑн, паллах, пирӗн республика та аталанса пырӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулӗҫ, вара ҫынсене те, хӑйсене те ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Фермер шкулӗ проекта малалла тӑсасшӑн. Авӑн уйӑхӗнче ҫак вӗрентӳ лапамӗнче иккӗмӗш ушкӑн ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.